Tere hommikust Service Pargist. Tere hommikust. Teine rallipäev. Peaaegu värsked näod on meil just kõigil näos. Aga midagi näha ei ole. Täna ootab ees kesta 14-15 tunnine päev, kui kõik väga hästi läheb. 6 kiiruskatset. Mis seis meil praegu autoga on? Olete saanud juba üle vaadata? Ja rahulik on. Võtame pidurist tolmu maha ja kaitsmed alla, õiged lähtad alla ja lähme peale. Ja lähme peale. Just. No saatsime Allari ja Kaarli uuesti teele siis katsetele. 2 väga pikka katset ja üks lühike on siis kohe praegu ees. Peale seda uuesti servisesse tagasi, loodetavasti ühes tükis. Vaadake teiegi siis üle meie eelmised tegemised. YouTube'ist siis videod leiate ülesse ja ega midagi, hoiame jälle peal. Nii see päev jälle algas. Nauditav lausa vaadata, kuidas kõik hästi läheb, kui auto töötab. Katsel oli ka väike moment, kui Allar joonest veidi välja läks, kuid õnneks sel korral me palli enam ei põrutanud. Igatahes tundub, et meestel hakkab järjest paremini sõit välja tulema ja klapp on hea ning tempo kasvab iga katsega. SS7 oli aga jällegi raske katse. Oma 22,7 kilomeetriga küll pikkadest katsetest lühim, kuid raputas meie mehi päris hirmsasti. See oli päris kõva pauk, nagu isegi nägite. Lisaks on lumevall endiselt metsa vahel kõrge ja ohtlik. Nagu näha, siis lund pole siin tundras palju ära sulanud, kuid kohati on tekkinud väga sügav rööbas. Pidage vastu mehed, katse lõpuni on vaid natukene minna. Siit teile aga üks maiuspala. SS8 sisekaader täismahus. 1,65 kilomeetri pikkune Ounasvaara publiku katse kulges reaalselt suusahüppe mäe kõrvalt alla. Video ei anna kahjuks kõike nii hästi edasi, kuid aimduse saab siiski. Katse on lühike, aga väga tehniline. Meie Subaru ei taha kuidagimoodi nii nipsakalt pöörata kui võiks. Ometi tõusime vaid selle katsega veel 2 kohta üldarvestuse 39. kohale.
Esimesed 2 katset olid pikad, peaaegu 30 kilomeetrit, üle 25, 26 sinna kanti. Et kogemusi on vaja. Üks olulisematest asjadest, mida praegu siin Allar nii-öelda õpib ja teada saab, on see, et kuidas piik vastu peab. Ja kuidas käituda siis selles olus, kui piik nüüd hakkab ära vajuma, ehk siis kui see hea magus pidamine ära kaob katse peale. Et siis hakkab pill rohkem ujuma ja sellist kogemust Eesti rallidelt ju veel väga ei ole, sest et katsed on oluliselt lühemad. Meie ootame praegu Allarit ja Kaarlit boksi ja sealt nad tegelikult kohe tulevadki oma tehnilisse, nad on läbinud 2 pikka katset, 6. ja 7. ja nüüd siis 8. järel on nad servises. Suure tõenäosusega on mehed päris väsinud, aga ega siin alla veel anda ei saa, sellepärast et 3 pikka katset on veel ees. Kõik need õhtused 3 katset on üle 25 kilomeetri, nii et päris raske saab poistel olema, aga lähme uurime kohe, mis nad räägivad. Liit oli niimoodi auklik, et asfalturid lendas see plate ja kõik ära. Metsas. Raske katse. Kuidas autoga on? Autoga on, ma arvan, enam-vähem okei, et katsed nii rängad, esisild on trampida saanud, et vaatame silla jooksu üle ja siis ehk jõuame veel millegi muulega tähelepanu pöörata. Super, jõud. Kuidas sinu kommentaarid täna on nendele esimestele pikkadele katsetele? Head kommentaarid, et täna meid pimedus ei kiusanud, saime näha, mis on tee peal. 7. katse, siis tänane 2. katse oli üsna katki ja tegi haiget, aga õnneks ei midagi liiga tõsist. Ja siis see viimane lühike katse, et seal piloot Allar suutis väga targalt sõita ja meil oli väga siuke okei. Et tulime pehmelt läbi ja auto oli liiga ei teinud, et oleme õnnelikult servises. Kas sina selgitaksid natukene veel seda, et mis vahe on nüüd nii-öelda ralli pikkusel siin praegu Soomes ja meie klassi rallidel siis Eestis? Kui suur see vahe, ma mõtlen, on? Põhimõtteliselt ikkagi korda 2 on katsekilomeetri vahe ja need ülesõidud ei olegi nii palju rohkem, et me just arutasime siia sõites Saaremaa ralli 2022 distantsi ja seal oli kogu ralli 600 kilomeetrit. Et siin on see üldtrass peast öeldes peaaegu 800, aga katseid on siin circa 240 kilomeetrit nende muudatustega, et seda on palju ja see annab nagu kehale ka tunda. Aga kui Allar rääkis, et tema sai siin nii-öelda auto käitumise osas, rehvide osas eriti väga palju nii-öelda arengut, siis sa oled ise ka öelnud, et see on väljakutsuv olnud, see kõik see legendi kirjutamine, aga kuidas enda arengut nagu hindad? Kindlasti positiivselt, et mida rohkem meetreid autos olla, seda rohkem seda kogemust tuleb ja ega see asi tulebki kogemuse pealt. Siin on ka kaartilugeja jaoks erinev ajakaarti süsteem selles mõttes, et ise tuleb ajakaarti täita ja jälgida siis, et kõik asjad õigestesse kohtadesse saaks ja katseajad saaks kirja ja nii edasi. Et selles mõttes see on hea arendus ja kui muidu ütleme, Eestis oled harjunud, et ma ei tea, keerad Paide peale või keerad Võru peale, et siis siin lihtsalt veerid neid ääsid ja öösid ja õõsid kokku ja siis proovid aru saada, et kuhu jõuda. Aga senimaani kõik on jooksnud, et järelikult nagu põhi on piisav all olnud, et kõik on tulnud. Nüüd on siis selline lugu, et poisid jäävad siin kahekesti, Mario ja Joonas jäävad asju kokku panema, seda boksi kokku panema. Mina, Marti ja Martin läheme siis 9. katse lõppu kuhugile vastu neile, Allarile ja Kaarlile, et siis seal saab veel rehve ümber lapata. Ja viimast korda siis nad rajale saata. 3 katset on praeguseks hetkeks veel siis jäänud. Sisuliselt terve Eesti rallipäev, nagu te olete kuulnud siin mitmel korral. Aga nii on, valges said ka täna poisid sõita, see oli hea, ütlesid, et palju-palju parem on valges sõita kui siis pimedas, aga mis seal salata, kohe-kohe loojub päike ja
siia kuskile pilve taha ja siis on jälle pime, nii et aga õhtul ootame põnevusega siis poodiumi. Kõik oligi ju liiga hästi läinud. Siiralt loodan, et see polnud nii-öelda kommentaatori needus, mis meile osaks sai. Lagunesid ju ümberringi väga paljud osalejad, aga SS9 esimesel kilomeetril kadus meie boksermootoril üks silinder tagant ära ja võite vaid arvata, milline piin võis seal autos olla. Sa ei tea, kas pilv kestab lõpuni, jääda seisma ka nagu varianti ei olnud. Sedasi kulgeti siis lõpuni ja kohtusime meestega nii-öelda kaugootusalal. Siin on praegu all hands on deck. Kõik mehed on tööl. Natukene totter on siin niimoodi kasutuna seista, aga keegi peab ju seda jäädvustama ka. Igatahes SS9 pealt on mehed maas siin. Vahetatakse rehvid. Aller ja Kaarel ise toimetavad sellega, et saaks kiiremini, sest meil on vaja ära vahetada küünlad. Lasen vaikselt. Kaarel püstoli pani. Väljatungi peal. Kuidas SS9 sõites oli praegu? Väga hea katse läks olnud. Aga auto absoluutselt ei tööta, üle 2000 pöörde ei lähe. Oi, siis põhimõtteliselt lihtsalt tiksusite läbi. Vaba hooga. Okei. Jäime veel seisma, lasime tagant tuli ja mööda. Ja, okei. No, mis teha? Ei ole midagi teha. Kus see Tino? Silindri probleem praegu. Oi. No see raks on täitsa ära ju sisse kukkunud. Jah, minema läinud, ära põle. Nagu nägite, siis oligi küünaldes viga. Üks küünalt täiesti suht ära põlenud, et pagan teab täpselt, mille pärast see siin niimoodi sai juhtuda, aga jah, seal see üks küünal kindlasti ei süüdanud mitte midagi. Räägi, mis juhtus? Küünal andis sabana ja mingi tärin on ikka sees, et ei tööta päris puhtalt, et ei kujuta ette, mis olla võib. Aga 10. katse ma vaatasin, te tulite ära ikkagi suhteliselt samas tempos, mis enne, ehk siis kuskil 48. aega umbes. Ja oleks saanud kiiremini, aga ega seal lihtne ei olnud. Et oli tunda, et auto on piiri peal. Okei. No igal juhul nüüd on ainult üks katse minna ja siit tuleb siis see ära ikkagi tuua meil. Me peame ma ei tea, peal õnnele lootma ja me ka siin mitte midagi muud ei ole. Me oleme teel poodiumile. Krabasime siit veel ühe vahuveini kohe kaasa ja kui nüüd poisid ikkagi üle jõuavad, siis on tähistada midagi küll, et natukene on veel, jõuame kohe poodiumi juurde, mina saan päris kohe lähedale minna ja teised on siis ka kindlasti seal peal ootamas, nii et natukene veel ja me oleme kohe kohal. Roosbergin maljalla, The Boys Trophylla Justus Räikkösen tämän kilpailun upeasta vedosta. Keke Roosbergin malja, The Boys Trophy Justus Räikköselle.
see siin, head sõbrad, on Arctic Lapland Rally noorte poiste karikas, mille siis võidavad noored. Siin on mehi nagu Joonas Lindroos, siin on Esa-Pekka Lappi, Janne Ferm on selle võitnud, see on nii-öelda rändkarikas, siis Keke Rosbergi nimeline rändkarikas ja siin on veel Pierre-Louis Loubet, nii et väga mainekaid nimesid on teinud, Valtteri Bottas on selle saanud ja 2019 aastal kusjuures ja täna, see aasta siis, nagu soomlased ütlevad, tänavuonna voitaja on Justus Raikkonen, nii et palju õnne. Rallifännid on siin ka kindlasti väga ägedad ja väga soojad, on nad tulnud lõpuks siia Rovaniemi kesklinna kohale ja võtavad oma maa meistreid vastu. Et väga tore näha. Näistä pätkistä. Ja numerolla 70 Ladatonni 200-sella Matti Freeman ja Petri Seppänen. Au sees, Lada 1200. Ja luokan 9 voittajat maalilavalle. Virolaiskaksikko Allar Goldberg ja Karel Lääne Subaru Impreza. Ja tältä rallitytöltä pokaalit ja lämpimät onnittelut. Nüüd on see käes oma klassi võit ja mis sest, et me ainsana siia alles jäime. Kolme silindriga tulime lõpuni. 3 silindriga. Ja arvoisa yleisö, luokan 10 voittajina maalilavalle. Tere hommikust YouTube, tere hommikust Facebook, kust iganes sa meid vaatad. Me oleme siin vara hommikul, kell on pühapäev ja me lähme siis tagasi Eesti poole teele. Tuleb jällegi samamoodi väga pikk tee, mingisugune 12 tundi sõitu, kohutavalt pikk tee. No Mario! Kiitos! Aitäh sulle! Me praegu jätame sind siis siia maha. Aitäh sulle kõige toetuse eest ja abi eest, mis sa siin organiseerisid meile. Super. Ja midagi järgmise reisini. Vaatame, millal me seda kokku paneme. Suured tänud ka kõikidele toetajatele, et olge ikka tublid edasi ja tulen varsti külla. Tule külla ja turvalist koduteed sullegi. Sama. Teile. Ikka filmitakse. Ikka muidugi. Natukene veel, Allar. Natukene veel. No Martin, kui ma käisin esimest korda teie juures ja te üleüldse selle ideega minu juurde tulite, et ole hea, tule aita meil see jutt ära rääkida, siis teil oli kindel mingisugune mõte ja arvamus ka sellest rallist üldiselt? See arvamus sellest rallist pidas 100% paika. Et see on aukartust äratav ralli kõigi rallisõitjate seas oma ekstreemsete tingimuste poolest. Kui meil see mõte see eelmise aasta
Saaremaa rallit välja käidud, et lähme teeme Arctic rallit. Ega keegi ei uskunud. Et ei uskunud meie tiim, ei uskunud mitte keegi väljast, võib-olla ei uskunud isegi mina sellest. Et te päriselt sellisel kujul ära päriselt seda sellisel kujul, sellises formaadis, nagu meie seda rallihobi teeme, on võimalik teha. Kas oli vahepeal mingisugusel hetkel selline mõte ka, et nüüd on see ikkagi päriselt käes? Nüüd me oleme siin. Ja see tunne, et see saab teoks, teilt tuli päris kiiresti, 3 nädalaga. Ja aga kui me olime nüüd seal Lapimaal ja põhimõtteliselt autost välja astusime ja nägime seda, siis korra oli küll, et vau, me olemegi siin ja see hakkab juhtuma. Või kes oskab öelda, mis oleks saanud siis, kui oleks olnud tõsine see ilm, arktiline ilm, kui see oleks nüüd nii-öelda jätkunud see, mis oli alguses, kui me kohe tulime siia enne testide aega? Ja selles suhtes me olime selleks valmis, et see esmaspäeval test, see näitas kõik oma tugevad ja nõrgad kohad ära. Alates sõidus kuni selleni, kuidas on võimalik sellistes tingimustes servistada, kas su riietus peab vastu, kas su keha peab sellele vastu, et kõik toimis. Ja me oleks kindlasti ka -30-ga sellel. No selliste käikude puhul on alati kindlasti kahtlusi. Sa rääkisid, ega endalgi oli raske seda uskuda, eks on ju, et nüüd me oleme selle ära teinud. Et mida me siis nüüd saame öelda nendele, kes kahtlesid? Et suure tahtluse juures parimate inimeste ja koostöö juures on kõik võimalik, et meie tiim võttis kokku ja töötas ühe eesmärgi nimel ralli lõpuni sõita ja keegi ei läinud sinna mingit karikat patsima, keegi ei läinud sinna mingit au ja kuulsuspaistet taga ajama. Et see karikas, mille me võitsime seal, see võtabki kokku kogu selle soorituse, kogu selle pingutuse ja tahtmist täis eneseväljendada. Aga kuidas muidu ise nagu päriselt, ütleme, kui sa võtadki nüüd seda kogu organiseerimist, eks ju, sa ütlesid seda, et nüüd paljud ei uskunud üldse sellesse, et kuidas sa ise tunned? Siin mõte, kui ma selle mõtte välja viskasin, siis võtsin sellega endale vastutuse kohe automaatselt. See koorem nii-öelda lõpuni kanda. Olnud mitte lihtne, näha oli, et stress oli ikkagi päris suur. Stress oli suur, jah. Et siin on nii palju aspekte, alates mingist isiklikust sellisest rahulolust kuni selleni, et siis sa ei pea pärast sponsoritele seletama. Miks midagi nii läks, nagu läks? Ja kuidas. Ja samuti, me võtsime selle kajastuse nii suurelt ette. Väga julgelt võtsime ette. See oli ka tegelikult. Jah, sellepärast, et 4. jaanuaril polnud seda YouTube'i kanalit, kus te praegu olete, polnud olemas. Ja selle nii-öelda avalikuks tegemine, selle loo jutustamine, see oli omaette risk, et seal me oleks võinud failida seal samas testil, neid oleksid on hästi palju. Ja see kõikide riskide maandamine või tasandamine toimub siis, kui on eesmärk täidetud. Meie jaoks eesmärgiks oli selle trassi läbimine. Ütlemegi niimoodi trassi läbimine. Aga see lõppes päris korraliku võidusõiduga, mõne tehnilise viperusega, mis käib ka tegelikult selle asja juurde. Ja vormistasime selle oma klassi karikaga. Et super. Kui sa saaksid ühe asja teha teistmoodi, siis täna siin praegu, mis see oleks? See oleks olnud
küünalde vahetamine servises, kui sisetunne seda ütles. See oleks andnud võimaluse viimasel 3 katsel võidu. Sest et me läksime tegelikult ju tõusvas joones kogu aeg aegade mõistes. Ja ma nägin Allar ja Kaarli nii-öelda seda silmist, et nende tahe oli olemas ja enesekindlus järjest kasvab. Ja mingi sisetunne ütles, et me peame küünlad ära vahetama. Seal oli igas servises oli vaja millegi tähelepanu pöörata ja lihtsalt nagu käi puudu see 15 minutit. Jah, väike jahutuse probleem, eks on, mis õnneks lahenes väga kiiresti ja ütleme väga kergelt. Olgem ausad, et see termostaat ainult oli, et korraks arvasime ju midagi hullemat ka. Midagi hullemat arvasime, jah. Aga siis oli see ja et see küünal siis õnnetult tegelikult 2 korda siis ju ära suri. Tegelikult tehniliselt rääkides ta peale 80 katset, kui poisid 80 katset sisse tulid, oli see viga olemas. Küünal oli elektrid ära murdunud, auto jäeti seisma kuumalt ja keegi ei saanud aru, et mootoril midagi viga. Poole tunniga jõudis auto nii palju maha jahtuda, et jahedalt pealt läks ilusti plärts käima. Aga tankimisalas see lühikene seismärkmine käima panemine, seal siis hakkasime aru saada, et midagi ei jamma. Ja kui me remote services suutsime need 4 küünalt Martiga 2 peale Subaruga ära vahetada 20 minutiga ja siis mootor jääda enam õige ei olnud, siis me saime aru, et seal on see elektrood, mis küljest ära pudenes, mingi mehaanilise kahjustuse teine. Eks see selge päevi nädalatel. Seda vaatame jah, mis seal tegelikult siis päriselt juhtus ja tegelikult sellest kõige suurem asi ära võtta ongi see, et me tulime lõpuni. Et ka kõrvalt vaadates tegelikult ju on oluline ka see, et kuidas siis tegelikult sellise katkise autoga ka lõpuni tulla, sest et tegelikult meil oli sõita ju, nagu sa ütlesid, et see oli katki juba varem, siis meil oli sinna servisesse vaja sõita selle autoga. Servisest oli 60 kilomeetrit viimasele katsele, siis 30 kilomeetrit katset veel. Tegelikult oli kokku 3 silindriga vaja sõita 90 kilomeetrit katset, viimane ring ja pluss ülesõidnud. Ütleme niimoodi, et 3 silindris või 4 silindris 3 töötasid 100% ja 4 oli seal kuskil 50 peal. Ta päris tühi ei olnud. See probleem ei läinud suuremaks ja see andis meile kindlus, et lõpuni välja. Muidugi suur hirm oli kogu aeg see, et kui nüüd kuskil parklas öeldakse, et teid ei peate seisma jätma, et siis ei saa poodiumit. Ütleme, närvikõdi oli lõpuni, nagu reaalselt lõpuni. Mootorit ei tohtinud seisma jätta alles peale lõpupoodium. Just. Ja poodium sai võetud. Seda te juba teate, mis tulemus sealt oli. Allar Goldberg, Kaarel Lääne, number 73, tiim LGT tuli siis Arctic Lapland rallil omaklassis võitjaks. No heipa hei, viimast korda siit Tallinki laevapardalt. Meie tiim LGT on siis teel tagasi Soomest Eestisse. 10 päeva oleme siin veetnud, saanud näha ka Lapimaa ilu ja võlu, käisime jõuluvana juures ja saime siis meeletult suure kogemuse osaliseks. Ma arvan, et seda võivad kõik öelda alates minust, kes siin teieni üritas seda lugu tuua ja alates sellest või lõpetades siis ka tiimiga. Nii et Kaarel, kaardilugejana meeletu töö, mis sul sai ära tehtud ja kuidas sa oma seda arengut nüüd kokku siis võtad? Ütleme nii, et Eesti on saanud uue kõrguse, vähemalt minu jaoks, et me oleme edasi arenenud väga palju ja see kilomeetrite hulk, mis läbitud sai võõral maal, on väga palju. Te olete kokku lõinud selle, vahepeal me arvasime, et äkki ei tule seda 1500 kokku, aga siis ühtäkki oli 2300 midagi, et kas sinna nüüd on juurde ka veel tulnud? Ikka see, kui me võtame kogu kilometraaži kokku, siis see läheneb vähemalt meil Allariga 5000. Täiesti uskumatu. Et seal sees on siis tutvumine, võistlus, siia sai
tagasisidet, et see on olnud päris tormilised 10 päeva. Et see ei ole ikkagi nii lihtne, et lihtsalt tuled ja põmm võidab ralli, või oma klassis selle ralli, et see ei ole nagu nii. Allar, uued kogemused, rehvide osas eriti, katsed ei ole 10 kilomeetrit, vaid 30 kilomeetrit peab esiteks pill vastu pidama, sina füüsiliselt. Kuidas sa seda said, sellega hakkama said? No füüsiliselt oli lihtne. Aga auto oli raske. No me nägime päris mitmest kaadrist siin ka, et nii mõnigi katse teisel päeval teises pooles raputas ikkagi päris meeletult. Olite selliseks asjaks valmis ka? Ikka tuli. Et me täname siiralt kõiki, kes meile on kaasa elanud. Teie toetus on olnud lihtsalt suurepärane. Martin, ei olnud lihtne ju ka kogu see boksivärk meil seal. Kuidas me selles osas rahul saame jääda? See oli nii nagu sõitjatel oli ralli kirjutamine ja sõitmine väljakutse, nii oli tegelikult kogu meeskonnale selle ralli teenindamine oli väga suur väljakutse, väga suur logistiline väljakutse. Remote service ja remote fuel'ide vahel tuli kilometraaži kokku circa 700, mida me pidime suutma siis minuti pealt jälgida, et oleks kaasas õiged rehvid, et oleks kaasas õige varustus, õiged tööriistad. See oli vägev. Ja Kaarel ennist veel rääkis ju seda, et me ei jäänud ühtegi kontrollpunkti hiljaks. Nii et selles mõttes suurepärane. Minne 5+ või A+, et sellele sooritusel terve tiimi pool. 6 oleks saanud siis, kui oleks tulnud 4 silindriga lõpuni. Et nii oli, aga pill tuli lõpuni ja oli see närvikõdi ikkagi lõpus selline päris hirmus, et alguses, nagu te videotest olete näinud, siis ma rääkisin, et kuidagi lihtne on ja kõik on tore ja kuidas ikka nii hästi läheb ja see ettevalmistus on suurepärane olnud. Ja tegelikult olenemata sellest, et nüüd sellised tehnilised probleemid tulid, siis jällegi see kogemus ja ettevalmistus ja see ikkagi nii-öelda maksis lõpuks meile, tõi selle lõpuks ära. Ja mis ma oskan öelda? Ütleme siis tõesti siiralt kõigile suured aitäh. Sponsoritel aitäh. Kõik, kes meile kaasa elasid, aitäh. Ja tegelikult viimasena aitäh kodustele, kes te suutsite ilma meieta 10 päeva siin hakkama saada. Nii et järgmiste seiklusteni.